Мшыбзиа, Пицунда! Салам шәаҳҳәоит зегьы. Иҟоузеи, шәышԥаҟоу, хәыҷгьы дугьы? Ҳара хар ҳамам, ҳаԥсы ҭоуп макьана. Иаҳауеит ижәҩыз ашәҟәы, даараӡа ҳаигәырӷьеит. Елана дызбазшәаҵәҟьа ҳҟалеит. Аснариадқәа мызкы аҟара икармыжьыцызт, излаҟалаз сыздыруам. Бышәҟәы анҳау, амзагь сыздыруам, акалендаргьы ҳамам, ҳагьазҵаауан. Жәахароуп ҳәа сыҟоуп. Ауха шаанӡа иаларыжьуан Ԥақәашь. Ацентр ахь рацәак кармыжьит, алада иласкьаны Ленараа ахьынхо ирацәаны икарыжьуан, иҵегь иларҟәны зынӡа аҭаха рырҭомызт. Аха ауха изакәызаалак аӡәгьы акгьы имыхьит. Ҳара ҳхәыҷқәа ҳаман уахь ҳнеир ҟамлои, аха аибашьцәа анааилак ирыцҳами. Ҳара шәаҳцәымшәан, аҽыҵәахышьа ҳҵахьеит. Абжьы шаагалак ҳԥыруеит, ма адәахьы ҳаҟазар, Бесики Есики ихәахәаӡа рыҽкарыжьуеит. Ҳара зегь ҳамоуп, ажә ҳхьоит, аҟәыд ҳамоуп, аҿа ҟалаанӡа иҳазхоит, аԥхьаҟагьы ҳхәыцуеит. Амхқәа лаҳҵахьеит, ауҭрагьы ак ҟамлар, ак ҟалап, амла ҳакуам. Аҭак ҳазыԥшуп. Ииуль 14, 1993 шықәса.